Сегодня мы побываем в Вилюйске в гостях у приемной семьи Волковых. Глава семьи Иван Владимирович – водитель-дальнобойщик, и дома нас встретила Федора Дмитриевна. Биһи дьиэ кэргэн буоллаҕына, быйыл ыал буолбуппут 25 сыл буолар декабрьга. Бэйэбит төрөппүт икки оҕолоохпут. Үһүс оҕобутун буоллаҕына кыыс оҕону ииттэ ылбыппыт аймахтарбытыттан. Оннук гынаммыт оттон улаатыннартаатыбыт. Ол кыра кыыспыт буоллаҕына уоһатта сааһын туолла быйыл. Манна туохха техникумҥа иккис курска үөрэнэ сылдьар. Уолаттар иккиэн ыаллар, үлэһиттэр. Улахан уол буоллаҕына үс оҕолоох, иккис уол буоллаҕына икки оҕолоох. Оннук, онтон буоллаҕына чоҕарай оҕолорум улаатан студент буолан баран хааллылар. Ол паапабыт буоллаҕына суопар. Мин буоллаҕына бэйэм маҕаһыыҥҥа буоллаҕына докуменнарын оҥоробун. Уонна оттон бокойдаах кэммэр иистэнэбин. Илиинэн маны оҥоробут, оҕолорбунаан оҥортуубун. Август 21 чыһылатыгар Максимкалаах Аанньабын ылбытым. Туохха временный диэн алта хаастаах, уон сэттэ хаастаах олор кэлбиттэрэ. Максимкам буллаҕына бу февраль 25-игэр аҕыһын туолбута. Төрөөбүт күммүтүн ылбыппыт. Первый сентябрьтан первый класска бараммыт үөрэнэ сылдьабыт. Аан бастаантан ыарырҕатар этибит, билигин буоллаҕына иһин лаппа ылсаммыт үөрэнэ сылдьабыт. Кыыс буоллаҕына подготовкаҕа дьыссаакка сылдьар. С какими трудностями вы встречаетесь, может быть, в воспитании детей? Как проходит адаптация? Мин бэппин улахан оннук мэһэй-тэһэй баар диэммин улаханнык тохтообоппун. Инан баран холобура туохтар этэ. Аан бастаан ылбытым кэнтэ Максимкам буоллаҕына бытаан иин баҕайыта. Онтон була Аанньам буоллаҕына олох ыстаҥалыы сылдьар кыыс оҕото этэ. Оннук гынаммын олох били хараҕым көрөр сиригэр эрэ дьаһайдьар этим. Олох ынырык гиперактивнай оҕо этэ. Онтон билигин буоллаҕына спокойнай уже. Спокойно барытын туохтуур, ылынар, үөрэннэ. Оҕолорум туохтарынан хайыллар. Ити ырыа үөрэтэллэринэн хоһоон үөрэтэбит, үөрэрбит ол. Үчүгэй баҕайы туох оҥорол, уруһуй бөҕөнү уруһуйдаан бэлэхтииллэр. Олох оннук ылбатаҕым дьэҥиһэр ыраатта оҕолорум улаатаннар. Ону үчүгэй баҕайы холобура. Барыга бары көмөлөһөллөр, иһит сууйаллар, дьиэ хомуйаллар, оонньуурдарын хомуйаллар, ороннорун иин бэйэлэрэ хомуйаллар. Оннук оттон оҕолорбунан оттон баалларынан үөрэбин. Киһи онтон оҕоттон үөрэр буоллаҕа дьэ, оҕо диэн дьол. Теплое отношение к детям проявляется во всем. Аня, расскажи, что вы готовите? Торт. Булгунньах. Совместное приготовление блюд, так же, как и другие домашние хлопоты, объединяет семью. Дети не только учатся хозяйственным делам, но и понимают ценность семьи, которой они были лишены с биологическими родителями, а сейчас сполна получают от приемных мамы и папы. И можно быть уверенными, что Максим и Аня вырастут достойными людьми с правильным пониманием семейных ценностей и благодарностью к приемным родителям. Приготовление вкусного торта вместе с мамой – еще один пример дружной семейной обстановки, царящей в доме Волковых. Вот мы приготовили торт булгунньах. Приятного аппетита! Мам, смотри, он а, туда пошел. Слова детей – высшая оценка приемным родителям. Моя мама хорошая. Она нас воспитывает и кормит нас чем-то вкусненькими. И даже мы зарядку делаем с мамой. И, и, пос, и посуду моем с мамой даже. И мы помогаем маме убирать комнату нашу. Мой папа сильный. Я помогаю папе дать инструменты. На улице тоже помогаю. Я с ним помогал качели делать. Дети вырастут, станут взрослыми и благодаря заботе и должному воспитанию Федоры Дмитриевны и Ивана Владимировича станут самостоятельными и счастливыми людьми. Аня, молодец. Максимым буоллаҕына оттон строитель буолан баҕарар. Онто билиҥҥи баҕатынан, оннуттан кини бэйэтэ тугу баҕарарынан буолуон баҕарабын. Мин баҕабынан буолбатах. Аанньам буоллаҕына эмиэ холобура иһин барыга бары сыстаҕас курдук. Онто иһин бэйэлэрин туохтарын булан иһиэхтэрэ, бу тугу баҕарбыттарынан онто иһин биир көмөлөһөбүт бу биһиги. Туохха көмө-тирэх буолабыт оҕолорго. Что для вас дети? Что они вам дают? Күү туох биэрэллэр? Маннык энергия диэххэ сөп. Киһи били оҕолору кытта сылдьан оҕо курдук буолаҕын. Били оҕолору кытта оонньооботоҕум ырааппыт. Оҕолору кытта урут зарядкалаа урут оҕолорбун кытта зарядкалыыр буоллахпына зарядкалаабат буолбутум олох ыраатта. Баларбын кытта хаттаҕа тураммыт зарядкалыыбыт. Онтон дьаһыыбыт. Сорох күн маннай хааһы сииллэр, сорох күн рисовай. Сорох күн молочный суп диэн хакаастаналлар чэбэйлэрэ. Онно аһаан хайаан олороллор. Федора Дмитриевна, воспитав троих старших детей, с такой же любовью относится и к приемным, считая их своими родными детьми. Зореньки краше солнца милей, Как-то зовется мамой моей. Мамочка милая, мама моя, Как хорошо, что ты есть у меня. Ветер завоет глаза за окном. Мамочка в доме, страх нипочем. Мамочка милая, мама моя, Как хорошо, что ты есть у Мы меня. искренне восхищаемся Федорой Дмитриевной и Иваном Владимировичем и надеемся, что приемная семья Волковых вдохновит другие семьи. Меня зовут Алена, мне 14 лет, учусь в восьмом классе во второй школе. Увлечение спорт, лыжи, рукоделие. Я собираюсь поступать на учителя начальных классов. Меня зовут Оля, мне 15 лет, учусь в девятом классе во второй школе. После девятого класса планирую поступать в Якутск на повара, кондитера. Сейчас моя цель добиться, сдать экзамены, поехать отучиться, там уже иметь профессию. А пока Оля увлеченно осваивает различные виды творчества. Берем нитки шерстевые и наматываем на вот эту вот палку. Наматываем палки. И если вы хотите получить такой рисунок, что должны делать? Несколько цветов соединяем на эту же палку. Наматываем, Сейчас да. Немного закручу. Натяни, немножко натяни. Но слишком натянута не должна быть, что, потому что Резаться, Резаться, будет да. трудно. То, чему учится Оля в центре, несомненно, пригодится ей в жизни. И занимаясь в различных кружках, она не только осваивает что-то новое, но и учится усидчивости, собранности и необходимости доделывать все до конца. Этому способствует ее спокойный и мягкий характер, позитивное и радостное отношение ко всему. У Оли много друзей, что объясняется ее дружелюбием, общительностью и хорошими взаимоотношениями как с воспитателями, так и с детьми. Клеишь. И ее клеим на ткань. Плотно друг к другу. Ну, по идее, должна быть это до конца. Да. Но мы Нитка, показали мы просто чуть-чуть. вкратце показываем. Мгм, Теперь немножко тут, да, и все Взаимодействие. В коллекции Оли много поделок, сделанных своими руками. Она уже дает мастер-классы, делясь своим небольшим опытом и принимая участие в выставках, проводимых в центре. Творчеству учится и Алена. Вот есть клей. Так, это яйца. Оно само прилепляется. Здесь клеющее основание, бусинки есть. Алена так же, как и Оля, серьезная, вдумчивая и здравомыслящая девочка. Она много читает, проявляя интерес к различным темам. Открытая и общительная, имеет свои четкие планы на будущее. Еще одно серьезное увлечение Алены – катание на лыжах. Занимается она этим видом спорта уже давно, и у нее есть успехи. Оля и Алена нуждаются в семье, любви и заботе. Мин аатым Миша диэн, тоххус Б класс Тойбохой орто оскуолатын үөрэнэбин. Мин оскуоланы бүтэрэн баран мииннэй ымыртыкаатыгар барабын, механик өттүнэн. Мин баҕа үөрэҕи бүтэрэн, улаатан, ыал буолан олорор баҕа санаалаахпын. Миша поступил к нам в середине лета 2019 года. Он ученик 9 класса, любит заниматься спортом, в основном занимается легкой атлетикой, участвует в улусных соревнованиях по многоборью. Миша серьезный и целеустремленный, но для успешного вступления в самостоятельную жизнь ему необходим наставник, который поможет Мише выбрать правильный путь.